lamsogo khachani takhuktai bukhuk songno phaiji jeng lamba kathani kok tangsa tangnai khwnalainai Philippi songno Paul sihormani 2 অধ্যায়নি 1 poni simi 11 pod jora oro kok bokhrok swijak tongo Kristoni tongmung phaiji jeng khwnalainai Kristo bai tongui norok phandaman bo norokno hamjakmani abo norokno khada kwchang ru hola bai norok thanchada ong norok kising norok khada khairoklai khada khasuklai hake norokno ang koijao norok kha baksa onglaioi baksa ke hamjaklaioi yak bai khuk bai baksa onglaioi ano tongthuru sukdi sakni kahamni bagoi simi iba kungsukna bagoi mungsata khlaidi tamokhe buni silai kaham hwnoi wan sugyaoi norok kising norok koilaioi tongdi buni kaham naidi sakni bagoi simi ta naidi Kristo Jisu wan sukma haino norok bo wan suk thaiklaio bo kaitor bai baksa ongoi phano bo jora bolikhe kaitor bai baksa ongna hwnoi kha kaya aboni silai bo sakno buksa khlaioi seleng haise ongphaisio bo borok ongoi phaikha hake borok haikheno nukjak phaikha bo sakno borok kusus namkha hake kok khnaoi thৈnya lama himna gosikha kruso suda thৈnya gosikha omoni bagino kaitor bono jotoni silai kusugo tisakha hake tei mungrokni silai bono mung koto rukha abo baino Jisuni mungno surina bagoi chukna hawo tongnai rok o swngcharo tongnai rok ha tolao tongnai rok jotono yaskuma sungano hake apha kaitoni ching sachani bagoi Jisu Kristo se subrai hinoi bebakno phang khe masano kaitoni elamba kathar khnamani joto khnai tongnai takhuktai bukhuk songno kaitor hamari kuplung kheri thung amen।